kom tus yam ntxwv qhia tau hais tias yog ib tug phooj ywg cuav. Qhov uas yuav paub txog hais tias hauv ib tug neeg lub siab nws xav li cas, nws coj li cas, yog neeg phem los yog neeg zoo, nws yog ib qho uas nyuaj qhov uas yuav paub txog. Tab sis txawm li cas los xij, koj yuav muaj qee vib thi yuav saib tawm lossis yuav ntsia tawm hais tias tus neeg ntawd yog ib tug neeg uas coj li cas, hauv nws lub siab xav li cas, nrog nws ua phooj ywg mus tom ntej yuav zoo los yog yuav phem. Tus neeg ntawd yeej yog ib tug neeg uas muaj lub siab dawb siab zoo, xav tuaj cog kev phooj ywg nrog yus, los yog nws tsuas yog xav tuaj siv yus xwb. Yog li ntawd kaum nqi txuas ntxiv tom ntej no, yus yuav qhia tuaj rau nej sawv daws kom nej paub cais nej tus phooj ywg cuav tawm ntawm nej mus ua ntej uas nws yuav lig dhau rau nej. Ib, kev coj. Yog koj xav paub hais tias tus neeg ntawd nws lub siab yuav coj li cas rau koj, ces koj saib tus neeg ntawd nws txoj kev coj rau ib tug uas me dua nws. Qhov no txhais tau hais tias yog koj tus phooj ywg ntawd es nws mus pom ib tug neeg me dua nws, txom nyem dua nws, phem nkauj phem nraug dua nws, txhais tau hais tias tus neeg ntawd nws lub neej qis dua li koj tus phooj ywg uas tab tom nyob ntawm koj ib sab. Es yog thaum uas koj tus phooj ywg nws pom cov neeg zoo li no, nws hais lus saib tsis taus lawv, thuam lawv, los yog ua yam tsis zoo rau lawv, txhais tau hais tias tus neeg no yog ib tug neeg uas siab tsis zoo, koj tseg txoj kev phooj ywg nrog rau nws tau lawm. Hom neeg no yog ib hnub twg uas koj zoo dua nws, ces nws yuav muaj lub siab yuav npav qhau koj rov qab. Ho yog hais tias hnub twg nws lub neej zoo dua koj, ces nws yeej yuav caij tsuj koj, nws yeej yuav tsis pub koj caum cuag nws los yog tshaj nws li. Nws yog ib tug neeg uas tsuas xav siv koj xwb, muab nws tshem tawm ntawm koj lub neej mus, vim yog hais tias nws tsuas yog ib tug neeg uas xav pom txog ntawm nws tus kheej nkaus nkaus xwb. Nqi ob, kev dag. Tus neeg tsis zoo yog ib tug neeg uas dag dag, xav kom nws yog tus tau, xav kom nws yog tus yeej, ces nws yuav siv nws lub siab phem mus dag lwm leej lwm tus. Nws ua txhawm rau kom nws tau txiaj ntsig thiab nws tau ntsej muag. Yog koj muaj ib tug phooj ywg uas coj li no, dhau ntawm qhov uas koj pom nws mus dag lwm leej lwm tus lawm, ces tus txuas ntxiv nws yuav mus dag ces yog koj ntag. Yog li ntawd yeej meem muab nws tshem tawm ntawm koj lub neej mus ua ntej uas tseem tsis tau lig. Nqi peb, kev caij tsuj. Muaj ib txhia neeg nyiam khoom lwm tus, nyiam kev caij tsuj lwm tus. Yog koj mloog tau lawm hais tias ib tug neeg uas pheej yuam koj thiab pheej kom koj ua raws li nws lub siab ntawd xwb, ua feem ntau peb yuav pom nyob rau hauv txoj kev ua neej xws li tus neeg muaj yuam tus neeg pluag, tus neeg loj yuam tus neeg me, lossis yog koj tus txij nkawm, koj tus hlub kiag los nws haj tseem yuam koj qees thiab lossis haj tseem yuav ua li ntawd rau koj qees. Vim yog hais tias ib txhia lam yog khub nkauj nraug khub txij nkawm xwb, ib leeg yuav yuam ib leeg, ib leeg yuav saib tsis taus ib leeg, ib leeg yeej yuav khoom ib leeg kom nyoo swb swb li. Yog li ntawd txog thaum kawg ib tug ua tsis tau li ib tug lub siab xav, ib tug ua tsis tau li ib tug hais, thiaj li txog qhov sib nrauj sib txo sib ncaim uas nyias mus nyob nyias lawm. Nqi plaub, nyiam kom lwm tus qhuas. Tus neeg zoo tsis yuav kom lwm tus los mus qhuas. Nws yeej yuav nyob raws li nws txoj peev xwm, nws yeej yuav nyob raws li nws lub neej. Tab sis muaj ib cov neeg mas xav xav kom lwm tus qhuas. Yog li ntawd nws yuav ua txhua yam kom nws tau ntsej tau muag, kom muaj lwm leej lwm tus los mus qhuas nws. Yog li ntawd txawm hais tias nws yuav ua sab rau leej twg lawm los nws yeej tsis quav ntsej, tsuas yog nws tau ntsej muag, tsuas yog nws zoo xwb. Nqi thib tsib, khav theeb. Ib tug neeg uas nyiam nyiam khav theeb, sab npaum ub npaum no, qhov tseeb lawm tus neeg no tsuas yog nyob rau daim tawv xwb, hauv nws nruab plawv yeej tsis muaj ib qho dab tsi yuav tseem ceeb. Yog li ntawd yuav tsum txav kom deb tus neeg uas khav theeb no, thiab yog koj muaj ib tug phooj ywg uas zoo li no, muab nws tso tseg, tsis txhob ntaus kev phooj ywg rau nws ntxiv mus lawm. Nqe thib rau, hais tau ua tsis tau. Yog koj mus nrog ib tug tib neeg twg tsuas ncauj tsuas lus tsuas kev phooj ywg, sib koom tes ua ib yam dab tsi, tab sis tus neeg ntawd thaum hais mas txawj hais tshaj thiab hais tau zoo tshaj, yeej ua kab ua kis ua theem ntaiv phom pes daws mus lawm xwb, tab sis thaum twg los tsuas yog hais tau xwb, thaum twg los yeej pib tsis tau li, thaum twg los yeej ua tsis tau li. Tsuas yog tias dag ib zaug dhau ib zaug xwb, dag hnub no hais tias tag kis, dag tag kis hais tias nag kis, tsis ua raws li cov lus uas cog tseg. Cov neeg no yog ib cov neeg uas ntseeg siab tsis tau. Nqe thib xya, saib lwm tus qis, uas pom leej twg los yeej saib lawv qis, yeej muab lawv saib mus rau qhov tsis zoo xwb. Hauv nws lub siab ces nws yeej npaj rawv yuav hais lwm tug qhov tsis zoo txhua txhua lub sij hawm xwb. Tos tsis nyoog lawv ua ib qho yuam kev kiag ces yuav npaj xwb. Tus neeg no kuj yog ib tug neeg uas koj yuav tsum tau txav kom deb ntawm nws. Dhau ntawm qhov uas nws hais tus tod tag lawm ces tus txuas ntxiv nws yuav hais yog koj ntag. Nqe thib yim, thab plaub. Muaj ib cov neeg mas nyiam nyiam thab plaub, tos tsis nyoog ib qho me me mam yuav ua kom loj, ua vij ua voog mam thiaj li yuav zoo nws siab. Yog hais tias tus neeg uas nyiam nyiam thab plaub zoo li no yog koj yog ib tug phooj ywg, es koj pom nws ua li ntawd rau lwm tus, nws thab lwm tus, nco ntsoov hais tias muaj ib hnub tus nws thab yuav yog koj ntag. Nqe thib cuaj, hais lwm tus tsis zoo. Muaj coob leej ntau tus neeg uas tau zoo ntsej zoo muag, tau zoo nqaij zoo taw, tab sis phem siab phem ntsws. Hom neeg no yuav yog ib tug neeg uas thaum nws los txog ntawm koj mas nws yuav qhuas koj li ub li no, hais koj zoo npaum ub npaum no, tab sis nws yuav hais lwm tus qhov tsis zoo rau koj. Ho yog mus txog ntawm lwm tus lawm ces nws yuav hais koj qhov tsis zoo ib yam li qhov uas nws tuaj hais lawv rau koj mloog ib yam nkaus li thiab. Tus no los yuav yog ib tug yeeb ncuab loj uas nyob rau hauv koj lub neej, yeej meem muab nws cais tawm mus. Nqe 10, lub sij hawm koj xav tau nws ces ho tsis pom. Muaj coob leej ntau tus uas nws hais tias koj yog ib tug neeg uas tseem ceeb rau nws, tsis hais yuav yog phooj ywg los yog yuav yog koj tus hlub. Tab sis thaum lub sij hawm uas koj ntsib kev nyuaj siab, ntxhov siab, tu siab, koj xav tau nws los mus txhawb dej siab rau koj, los mus rub koj sab tes, los mus hais lus zoo kom koj muaj lub zog tuaj. Tab sis txhua txhua zaus uas thaum koj ntsib kev nyuaj siab ntxhov plawv ntawd ces yeej tsis pom nws li. Thaum uas koj twb muaj kev zoo siab, koj twb tsis nco qab txhawj txog dab tsi lawm, thaum no ces tus neeg ntawd nws ho nrog koj nyob ntawm koj ib sab. Yog li txhais tau hais tias tus neeg no tseem tsis tau yog koj tus neeg tseeb tiag nyob rau hauv koj lub neej. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg uas mob thiab tshua sawv daws, hais txog 10 nqe lus uas tham txog hais tias yog tus phooj ywg cuav, kuv muab tham los tso tseg lawm txhaum li no xwb. Yeej tseem muaj ntau nqe yuav tham txog kev phooj ywg, tab sis lub sij hawm no peb mloog li no ua ntej tso. Lwm lub sij hawm yog kuv npaj tau qhov tshiab no los peb mam li los mloog ua ke txuas ntxiv mus. Sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau.